Олег Алексеевич, ноябрь уйӑхӗ чылай пулӑмпа палӑрса юлать. Ҫав шутра влаҫшӑн кӑмӑллах маррипе те. Ятарлӑ ҫар операцине мобилизациленӗ ентешсем укҫа ыйтӑвне ҫӗклерӗҫ. Унта хӑвӑр та кайса килтӗр. Ҫак ыйту халь паян туллин сирӗн теме пултаратпӑр-и? Паянхи кун, чӑн та, ҫак пӗтӗмӗшле ҫар мобилизаци енӗпе чӗннӗ ҫынсене тата вӗсен ҫемйисене пӗтӗмӗшле пӗтӗм енпе тӗрлӗ енлӗ пулӑшупа тивӗҫтернӗ тесе калама юрать. Мӗншӗн тесессӗн кунта чӑнах та ҫак уйӑх пуҫламӑшӗнче калаҫу пулчӗ ӗнтӗ. Эпир вӗсене ӗнтӗ пӗр харӑс укҫапа тивӗҫтермен тесе. Анчах та кунта ҫак ыйту мӗнрен килнӗ ӗнтӗ вӑл? Ку ӗнтӗ, паллах, пирӗн чӑн малтанах хамӑр ҫине илнӗ явапа туллин пурнӑҫа кӗртесси. Енчен те эпир ҫар районти тулли мар мобилизаци ӗҫне пуҫланӑ чухне пирӗн хысна тупӑшлӑхӗ тен пӗчӗкрех пулать тесе шутланӑччӗ. Анчах вӗт-ха кашни кун ылмашӑнса пырать мӗнле обстановка. Ҫавӑнпа та халӑх ыйтнипе, ҫынсемпе калаҫнӑ хыҫҫӑн вӗсен ыйтӑвӗсене тӗпченипе, унсӑр пуҫне ҫак ӗнтӗ ҫара тулли мар мобилизаципе кайнӑ ҫынсен структурине пӑхсассӑн ӗнтӗ куртӑмӑр эпир, ҫурри ытла унта е ҫемьесӗр, е вӗсен ачисем самаях ҫитӗннӗ ҫынсем. Ҫавӑнпа та паллах ӗнтӗ вӗсене те мӗнле те пулса вот паянхи пулӑшупа тивӗҫтерес тесе ҫак йышӑнӑва эпир йышӑнтӑмӑр. Калас пулать ӗнтӗ, ҫак ӗнтӗ пӗр харӑс тӳлев укҫине эпир пӗр эрне хушшинче 85% ҫара чӗннӗ ҫынсене тивӗҫтерме пултарнӑмӑр. Ку питӗ хӑвӑрт срок вӑл. Ҫавӑнпа та вот ҫакӑн пек ӗҫлеме пултарни пӗр енчен вӑл савӑнтарать. Хамӑра ӗнтӗ эпир паянхи кун ҫавӑн пек хӑвӑрт ӗҫлеме пултарни. Тата унсӑр пуҫне ҫак эпир хамӑр енчен тӗрлӗ енлӗ пулӑшусем халӑх патне мӗнле ҫитнине тӗпчес тесе, вӗсен тата мӗнле халӑхӑн ыйтусем юлнине пӗлес тесе эпир ӗнтӗ тӳрӗ лини ирттертӗмӗр. Социальнӑй сетьсенче тӳрӗ лини маншӑн те пуҫлӑхшӑн тӗп тӗллев, палтах ӗнтӗ вӗсен ыйтӑвӗсене хуравласси, кама мӗнле ыйту кансӗрлет пурӑнма е кама мӗнле пулӑшу ҫитеймен вӗсене пурнӑҫа кӗртесси. Унсӑр пуҫне пӗтӗмӗшле хамӑр йышӑнусем халӑх патне мӗнле ҫитнине тӗпчесе ӑна пӗлсе тӑрас тӗллев. Ҫак тӳрӗ эфирсен тӳрӗ линисен ӗнтӗ тӗллевӗ. Унчченхи тӳрӗ линисенче пирӗн 2000 ҫурӑран 3000 таранччен яланах ыйтусем килекенччӗ. Чӑн сахалли пулнӑччӗ 1500 ыйту. Вот ку хутӗнче 60 кӑна ыйту килни вӑл ӗнтӗ пирӗншӗн эпир тунӑ ӗҫсем халӑх патне ҫитсе пынине пӗлтерекен япала тесе шутлатӑп эп. Ҫак шухӑша ҫирӗплетни ӗнтӗ вӑл кашни кун килекен тӗрлӗ енлӗ информаци те. Мӗншӗн тесессӗн пӗлетӗр ӗнтӗ, пирӗн кашни муниципалитетра координаци центрӗсем ӗҫлеҫ. Вӗсем кашни кун тӗрлӗ ыйтусене тӗпчесе халӑха тӗрлӗ енлӗ пулӑшу пурнӑҫа кӗртсе пыраҫҫӗ. Вӗсен ҫемйисене пулӑшаҫҫӗ. Вӗсен ҫемйисене паллах, ачисене, амӑшӗсене, мӑшӑрӗсене. Вот паянхи кун ыйтусем ҫук тесен те юрать ӗнтӗ. Пур паллах вӗсем пӗртак кӑна, но вот унчченхипе танлаштарсан, чӑн малтанах килекен ыйтусемпе танлаштарсан, вӗсен калӑпӑшӗпе танлаштарсан паянхи кун ыйтусем пӗрре, иккӗ, вӗсем паллах ӗнтӗ пирӗншӗн йывӑрлӑх мар тесен те юрать ӗнтӗ вӑл яланхи кулленхи ӗҫ шайӗнчи самант. Ҫавӑнпа та Пӗтӗмӗшле паянхи кун хамӑр енчен, патшалӑх енчен тӗрлӗ енлӗ пулӑшу инструменчӗсене кӗртсе вӗсене халӑха тивӗҫтерни ман шутпа вырӑнлӑ пулчӗ те шутлатӑп. Унсӑр пуҫне вот ҫак ӗнтӗ каялла килекен хуравсене пӑхсассӑн вӗсем ӗнтӗ халӑха та самаях пулӑшу кӗрекен тӗрлӗ енлӗ меслетсем пулчӗҫ. Ҫак ыйту тӑсӑмӗ теме те пулать. Донбасс пиркиех эсир унта ҫулла пулнӑччӗ. Ун чух унта кайса килнӗшӗн каланччӗ, ну, Чӑваш Ен Донбаса пулӑшасси пирки, экономикӑна ҫӗклеме, ытти енӗпе. Халь пирӗн делегаци кайса килчӗ. Вот ҫак делегаци кайса килнӗ хыҫҫӑн калама пултаратӑр-и, ҫав ҫулла эсир палӑртнӑ тӗллевсем пурнӑҫланаҫҫӗ-и? Тата Донбаса, ҫӗнӗ территорисене Чӑваш Ен тата мӗнпе пулӑшма пултарать? Ҫак тӗллевсене эпир паллах ҫулла эп кайнӑ делегаци вӑхӑтӗнче мар, эпир ҫуркуннех ҫак специальная вӑрҫӑ операци пуҫланнӑ хыҫҫӑн март уйӑхӗнчех хамӑр ума лартнӑччӗ. Ун чухнех пирӗн Донбасри ӗҫтешсемпе калаҫса вӗсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшусене пурнӑҫа кӗртес пирки тӗллев лартнӑччӗ. Вӗсем ун чухне Раҫҫей йышне кӗресси паллӑ марччӗ пулӗ. Паллӑ марччӗ, паллах, паллӑ марччӗ. Вӗсем урӑх патшалӑхчӗ. Вот ҫавӑнпа та пирӗн те делегацисем Чӑваш Республикинчен вӗсем делегацийӗсем темиҫе хутчен те пӗр-пӗрин патне кайса килтӗмӗр. Пирӗн ӗнтӗ тӗп тӗллев вӗсен ӗҫ-хӗлне тӗпчесси пулнӑ, вӗсен ӗнтӗ пирӗн ӗҫ-хӗлпе паллашса вӗсене хӑйсем патӗнче пурнӑҫа кӗртесси пулнӑ. Пӗр самант, сире ҫапла тума ҫӳлтен хистени? Ҫук. Ку хӑвӑр пуҫару тенӗ. Паллах, хистемен. Пирӗн ӗнтӗ сӗнӳ пулнӑ. Ҫак ҫынсене. Вӗсене ӗнтӗ ҫак йывӑр вӑхӑтра пулӑшма май килсессӗн лайӑх пулать тесе каланӑ ӗнтӗ паллах пирӗн пуҫлӑхсем. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ паллах ӗнтӗ Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Владимирович Путин та ҫакӑн пирки самаях нумай каланӑ. Мӗншӗн тесессӗн ман шутпа унта кайса курнӑ ҫынсен тӳрех чун-чӗри вырӑнтан хускалать. Мӗншӗн тесессӗн унта, паллах ӗнтӗ, эп каласшӑн мар, унта питӗ ванчӑк, ҫулсем япӑх, ҫурт-йӗр состояни япӑх тесе ку паллах, ку паллах. Анчах та вот халӑх кӑмӑлӗ, вӗсен ӗнтӗ ыран мӗнле пулассине ҫав кӗтни, унсӑр пуҫне сакӑр ҫул хушшинче ҫак пӗтӗм тӗрлӗ йывӑрлӑхсене чӑтса ирттерсе хӑйсен ӗмӗчӗсене пурнӑҫа кӗртесси вӑл, паллах, питӗ тӗлӗнтерет, хавхалантарать тата вӗсене вот ҫав вӑхӑтрах ҫак ӗҫре пулӑшса пырас килет. Ҫавӑнпа та ман шутпа эпир тӗрӗс ҫул хамӑра валли палӑртрӑмӑр, эпир хамӑр енчен хамӑра валли йышӑну ҫирӗплетрӗмӗр ӗнтӗ. Пирӗн Чӑваш Республикинче мӗнле вӑйлӑ енсем пур, ҫавсене вӗсем патӗнче пурнӑҫа кӗртсе Вӗсем манче ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем, ҫӗнӗ производствӑсем туса, чӑн малтанах ӗнтӗ вӗсен паянхи кирлӗ тӗллевлӗ япаласемпе тивӗҫтерес тесе, унсӑр пуҫне ҫак япаласене хӑйсем патӗнче туса ҫак ӗҫе йӗркелесе ярас тӗллев лартрӑмӑр. Пирӗн делегацисем унта кайни, вӗсем делегацисем кунта кайнӑ чухне эпир, паллах ӗнтӗ, кашни ҫакӑн пек кайнӑ хушӑра тӗрлӗ ыйтусене пурнӑҫа кӗртсе пынӑ, тӗрлӗ тӗллевсене татах та малалла ҫирӗплетсе пынӑ. Ҫавӑнпа паянхи кун калама пулать ӗнтӗ, ҫак, ҫак ӗҫе тунӑ май эпир икӗ завод территорине йӗркелесе ҫитертӗмӗр. Ку Торез хулинче тата Донецк хулинче. Вӗсем паянхи кун ӗҫлесе кайма хатӗр. Унсӑр пуҫне вӗсене пӗтӗмӗшле тӗрлӗ енлӗ документаципе, технологипе тивӗҫтернӗ ӗнтӗ, паллах, пирӗн шутпа мар, вӗсен шучӗпе, Раҫҫей Федераци бюджет шучӗпе. Унсӑр пуҫне хамӑр шутпа ку ӗнтӗ чӑн малтанах вӗсен ҫыннисене, вӗсен ҫыннисене, унта малалла ӗҫлесе пыракан ҫыннисене, уйрӑмах ӗнтӗ тӗрлӗ цех пуҫлӑхӗсене кунта хамӑр патӗнче Чӑваш Республикинче вӗрентсе кӑлартӑмӑр. Ҫак вӗрентӳ ӗҫне вӗсене лекци вуласа мар, вӗсене ятарлӑ пӗр трансформаторне пӗрле пуҫтарса вӑл ӗҫе мӗнле йӗркелессине кӑтартса пырса хӑйсем ҫак япаласене хӑйсен аллисемпе туса ҫавӑн пек вӗрентӳ ӗҫне йӗркелерӗмӗр. Делегаци унта кайнӑ чухне ҫак пӗрремӗш трансформатора кунта ҫак вӗрентӳ трансформаторне пуҫтарнине вӗсем йышӑнчӗҫ, вырӑнне лартса хучӗҫ. Ҫитес эрнере вӗсем ӑна хута ярӗҫ ӗнтӗ пӗтӗмӗшле. Эпир те тен ВКСпа ҫак ӗҫе хутшӑнӑпӑр. Унсӑр пуҫне Эпир ҫулла кайнӑ чухне калаҫса татӑлтӑмӑр ӗнтӗ, ҫак ӗҫсӗр пуҫне электротехника продукцисӗр пуҫне, трансформаторсемсӗр пуҫне, тен, айта пӑхапӑр тесе урӑх енпе мӗнле производство площадкисем тума пулать тесе. Ку ӗнтӗ чӑн малтанах вӗсене чи кирлӗ япаласем. Ку вӑл, паллах, кантӑксем, алӑксем. Ку енӗпе те пирӗн Чӑваш Республики предприятисем питӗ самаях ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа вот иртнӗ эрнере пирӗн делегаци ҫак ӗҫе те вӗҫне ҫитерсе тӗрлӗ ҫакӑн пек площадкӑсене тӗпчесе ҫывӑх вӑхӑтра унта производство хатӗрлес пирки йӗркелесе ярас пирки калаҫса татӑлса килчӗ. Унсӑр пуҫне ҫак юлашки кайнӑ хушӑра тата темиҫе япала пирки калаҫса татӑлчӗҫ пирӗн делегаципе вӗсен патӗнче ӗҫлекен ҫынсем. Ку ӗнтӗ чӑн малтанах чукун ҫул ӗҫӗсене йӗркелесси пирки. Ку енӗпе те пирӗн лайӑх ӗҫлесе пыракан предприяти пур. Вӑл ӗнтӗ ҫак пирӗн Донецк тӑрӑхӗнчи ӗҫтешсене ҫак ӗҫпе тӗрлӗ енлӗ компетенцисемпе тивӗҫтерсе пыма хӑйӗн ҫине явап илчӗ. Унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, пысӑк предприятисен паянхи кун тӗрлӗ енлӗ энергетикӑпа тивӗҫтерсе пырас инфраструктури самаях хавшанӑ пирки вӗсене аудит туса кӗске вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртес пирки калаҫса татӑлса килчӗҫ ҫак пирӗн делегацисем. Ҫавӑнпа та малалла кунта пирӗн самаях нумай ӗҫ пулӗ-ха. Килти ӗҫсем патне таврӑнар. Халь республикӑра муниципалитет реформи вӗҫленсе пырать тейӗпӗр. Халь округсен пуҫлӑхӗсене суйларӑмӑр. Пиллӗкӗшӗ улшӑнчӗҫ. Унчченхисем мӗнпе тивӗҫтермерӗҫ? Ҫӗннисенчен мӗн кӗтетӗр? Кун темелле муниципалитет округ пуҫлӑхӗсем вӗсем паллах ӗнтӗ мана тивӗҫтермелле мар, вӗсен халӑха тивӗҫтермелле. Ҫак кашни муниципалитет тӑрӑхӗнче пурӑнакан халӑха тивӗҫтермелле хӑйӗн ӗҫӗсемпе. Ҫавӑнпа та ман шутпа, тен, вӗсем япӑхрах та ӗҫленӗ пуль. Паллах, вӗсем ҫавӑн пек япӑх ӗҫленӗ чухне эпир те куратпӑр вӗсен ҫак япӑхрах ӗҫӗсене. Ку ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ цифра енӗпе те курӑнать. Унсӑр пуҫне паянхи кун уйрӑмах пирӗн соцсетьсем питӗ аталаннӑ вӑхӑтра халӑх настроенине те эпир питӗ хӑвӑрт туйма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа вот ҫак ылмашӑннӑ районсенчи администраци пуҫлӑхӗсем, шел пулин те, паянхи кун халӑх кӗтнине, вӗсене кирлӗ ӗҫсене, ман шутпа, тивӗҫтерме пултарайман тесе те калама пулать. Ҫӗннисенчен тата кивӗ темелле-ши кивӗ ҫынни администрацисенчен чӑн малтанах вӗсен ӗнтӗ хамӑр умра лартнӑ тӗллевсене питӗ хастарӑн пӗтӗмӗшле туллин пурнӑҫа кӗртсе пырасси. Пирӗн тӗп тӗллев кӗске вӑхӑтра уйрӑмах ял тӑрӑхӗнчи вырнаҫнӑ муниципалитетсен кашни соток ҫӗре тӗпчесе ӑна кӗске вӑхӑтра оборота кӗртсе унта тӗрлӗ енлӗ продукци илсе малалла тӗрлӗ енлӗ производство площадкисем тума палӑртса хурасси, ҫавна валли тӗрлӗ енлӗ плансем ҫирӗплетсе хураҫҫӗ. Астутарам ӗнтӗ, кунта пирӗн комплекслӑ программа пур. Ҫак комплекслӑ программӑпа эпир пӗрмай ӗҫлетпӗр. Кашни ҫул пирӗн эпир унччен палӑртса хунӑ тӑрӑх ҫак комплекслӑ программӑна эпир тӗпчесе, кӑҫал мӗн тума пултарнине тӗпчесе, мӗн кирлӗ маррине унтан кӑларса пӑрахса ҫӗнӗ плансене ҫавӑнта кӗртсе пырса актуаллӑ туса пымалла ӑна пӗрмай. Ҫак актуаллӑ ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ пысӑк информаци массивӗ пирӗншӗн вӑл питӗ кирлӗ япала. Енчен те ҫак программӑра актуаллӑ информаци пулсассӑн эпир паллах хуть те мӗнле вӑхӑтра та тӗрлӗ енлӗ тӗпчев туса, анализ туса хамӑра валли палӑртнӑ тӗллевсене мӗнле пурнӑҫа кӗртесси пирки шухӑшлама тата тӗрлӗ енлӗ финанс источникӗсене тӗрӗс-тӗкел ҫавсем патне ҫитерсе пыма пултаратпӑр. Унсӑр пуҫне эпир вӗсемпе калаҫса татӑлтӑмӑр ӗнтӗ. Вӗсен ӗҫӗсене хамӑр ӗҫсене пӗтӗмӗшле пӗрле ӗҫлекен ӗҫсене эпир малалла пӗрле йӗркелесе пырасси пирки. Ҫакна пурнӑҫа кӗртес тесе кашни отрасль министерстви хӑйӗн енӗпе ӗҫлекен предприятисене пӗрле суйласа ӑна ҫирӗплетес ӗҫе ҫывӑх вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртсе пырӗҫ. Вара пирӗн те компетенцисене самаях хӑпармалла. Унсӑр пуҫне ҫулталӑк хушшинче, тепӗр ҫулталӑк хушшинче вӗсене пурне те эпир вӗсен пӗлӳ шайне хӑпартасшӑн. Вара пирӗн тепӗр ҫулталӑк вӗҫне валли ӗнтӗ пӗтӗмӗшле муниципалитет командисем самаях слоганпа каласан, паянхи чӗлхепе каласан ӗнтӗ пысӑк компетенциллӗ командӑсем пулмалла. Ятарлӑ курссем тӑватпӑр чӑн малтанах. Унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, ҫак ятарлӑ курссенче тӗп вулакансем, тӗп вӗрентекенсем пирӗн отрасль министерствисем тата унта ӗҫлекен специалистсем тата вӗсен ведомственнӑй специалисчӗсем пулӗҫ. Халь тин кӑна пӗлтертӗр, вырӑнсенчи пуҫлӑхсен ҫамрӑксен ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен канашҫисем пулаҫҫӗ терӗ. Унтан тата пресс-секретарьсем вырӑнсенче ҫак еме, ну, ҫамрӑксен еме, халӑха информаципе тивӗҫтерессипе ҫителӗксӗр ӗҫлеме тытӑнать, ҫавӑнпа ҫавӑн пек йышӑнтӑр-и? Кунта ӗнтӗ икӗ самант. Пирӗн, паллах, ӗнтӗ чӑн малтанах патшалӑх ҫамрӑксен политики ӗҫӗпе эпир, ман шутпа, питӗ ҫителӗксӗр ӗҫлесе пыратпӑр. Пирӗн кунта ҫакӑн пек системлӑ тесен системлӑ, комплекслӑ ӗҫ йӗркевӗ, шел пулин те, пурнӑҫа кӗртеймен-ха эпир. Ҫавӑнпа та вот икӗ ҫул хушши эпир вӑл хамӑр ӗҫлев енӗ пирки калаҫатпӑр, сӳтсе яватпӑр, анчах та ҫак ӗҫ вот вырӑнтан темшӗн хускалмасть. Ҫавӑнпа та ҫакна ӗнтӗ юлашки вӑхӑтра тепӗр хутчен тата тарӑнрах тӗпченӗ май хама валли эп вывод турӑм, нумай япала пирӗн вырӑнта. Ялта, пӗчӗк хулара, район центрӗнче пулакан япала. Шкулсем, садиксем, ҫамрӑксен политики те ҫавӑнта питӗ ҫителӗклӗ шайра пулмалла. Шел пулин те, паянччен ҫак специалистсем, ҫамрӑксен политикипе ӗҫлекен специалистсем муниципалитетсенче е пачах та пулман, е ӑна мӗнле те пулса пӗчӗк специалиста хушса панӑ функци пулнӑ вӑл, ӑна вӑл ун пирки вӑл ӗҫе тума унӑн даже вӑхӑчӗ те ҫитеймен. Е ҫавӑн пекех енчен те даже уйрӑм специалист пулсан та вӑл ҫавӑн пекех таҫта темле вӗрентӳ отделӗнче самый пӗчӗк специалист шайӗнче пулнӑ. Ҫавӑнпа та ман шутпа ҫамрӑксен вырӑнӗ питӗ ҫӳлти шайра пулмалла пирки тогда вӗсен вӑй-хӑватне, вӗсен энергетикине, пирӗн плансене пурнӑҫа кӗртсе пынӑ ӗҫе питӗ тата та анлӑрах кӗртес тесессӗн, паллах, ҫак ӗҫе питӗ хастарлӑнтарах тата анлӑрах тата тӗрлӗ енлӗрех тумалла. Ҫавӑнпа та калаҫса татӑлтӑмӑр ӗнтӗ, ҫакӑн пек специалистсем кашни муниципалитетра ҫӳлти шайра пулмалла чӑн малтанах. Главапа тӳртен ӗҫлемелле ӗнтӗ, пуҫлӑхпа тӳртен ӗҫлемелле. Ҫавӑнпа та ӑна валли уйрӑм советник шайӗнче должность кӗртмелле тесе йышӑнтӑмӑр ӗнтӗ. Иккӗмӗш информаци енӗпе ӗҫлесси. Пирӗн паллах ӗнтӗ эпир 21-мӗш ҫулта Конституцине тӗрлӗ енлӗ ылмашусем кӗртнӗ чухне единая система публичной власти текен сӑмах выражение ҫырӑнса хучӗ Конституцинче. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫак единая система публичной власти текен япала вӑл мӗне пӗлтерет? Вӑл ман шутпа пирӗн президентран пуҫласа, Раҫҫей Федераци президенчӗн пуҫласа, муниципалитетри пӗчӗк специалист таранччен хуть те мӗнле президентӑн йышӑнӑвне тӗрӗс-тӗкел, хӑвӑрт тата кирлӗ пахалӑхпа пурнӑҫа кӗртесси пирӗн пӗр явап. Паллах ӗнтӗ, кашни тӗрлӗ енчен ӗҫлемелле, тӗрлӗ тарӑнлӑхпа, тӗрлӗ тен пахалӑхпа или калӑпӑшпа ӗҫлемелле. Анчах та пахалӑхӗ, вӗҫне ҫитекен, ҫын патне ҫитекен пахалӑхӗ, вӑл, паллах, пулмалла ӗнтӗ ҫӳлти шайра. Вот. Ҫакна, ҫак пахалӑха йӗркеллӗ пултӑр тесен, паллах ӗнтӗ, ҫынсенчен пирӗн пӗрмай каялла тӗрлӗ енлӗ информаци илсе тӗпчесе тӑмалла. Ҫак информацине пирӗн илес тесен, паллах, вӗсем патне ҫитермелле информацине. Хӑҫан, мӗнле ӗҫсем туса ирттеретпӗр ӗнтӗ. Ҫак ӗҫсене туса ирттернӗ хыҫҫӑн мӗнле ылмашӑнусем пулаҫ кашни ялта, кашни хулара, кашни ҫыннӑн урам умӗнче. Вара ӗнтӗ ҫавсене каласа панӑ хыҫҫӑн паллах ҫынсенчен ыйтса пулмалла. Чӑнах та ҫав япаласем ҫитнӗ сирӗн патне, ҫав ҫитсессӗн, ҫав палӑхпа ҫитсессӗн калӑр пире, ҫитмен пулсан та калӑр, ҫитнӗ пулсан та калӑр тесе. Вот ҫакӑн пек ӗҫе ман шутпа вырӑнта та пирӗн самаях анлӑн йӗркелесе пымалла. Унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, ҫакӑн пек специалист, ятарлӑ специалист пулсан ӗнтӗ вӑл, паллах, ҫак ӗҫе район хаҫачӗсене те питӗ хутшӑнтарма пултарӗ, республика хаҫачӗсене те тата ытти массӑллӑ информаци ӗҫлекен редакцисене те самай хутшӑнтарма пултарӗ тата хӑйсен ӗҫӗ пирки каласа пама пултарӗ. Унсӑр пуҫне пирӗншӗн те ӗнтӗ вӑл ҫӑмӑлтарах пулать. Вот калапӑр ӗнтӗ лучшая практика тетпӗр. Пахалӑхпа кӗртнӗ тӗслӗх пур. Вот ҫав тӗслӗхсене эпир хӑвӑрт кӑна пуҫтарма пултаратпӑр, енчен те вӗсем ҫак информаци енӗпе питӗ анлӑ ӗҫлесессӗн. Вот ҫавӑнпа ку ыйтӑва та ҫав тӗллевпе йышӑннӑ, ҫавӑнпа та вот ҫавӑн пек калаҫса татӑлтӑмӑр. Пӗртак калаҫӑва политика сӗннӗ кӗртер-ха. Патшалӑх Канашӗнчи коммунистсен пӗр пайне хӑвӑр майлӑ ҫавӑртӑр. Тепӗр пайӗ унтан тата сирӗнпе пӗр партири Муляков ҫав-ҫавах влаҫшӑн мелсӗр ыйтусем ҫӗклеҫҫӗ. Вӗсемпе ӗҫлеме йывӑр мар-и? Кун пирки Ҫук, йывӑр мар, пӗртте йывӑр мар. Пирӗн вӗт-ха, эп сире ҫакӑн пек каласшӑн. Вот пирӗн никама та хамӑр майлӑ ҫавӑрмалли тӗллев ҫук. А вот пирӗн тӗллев, манӑн хамӑн та, Чӑваш Республикин правительстви те тӗп тӗллев халӑха кирлӗ ӗҫсене вӑхӑтра тӗрлӗ енлӗн туллин туса пырасси. Ҫак ӗҫсене тунӑ чухне, паллах ӗнтӗ, Чӑваш Республикин хысна средствисене питӗ эффективлӑ тата вырӑнлӑ усӑ курасси. Вот ҫак ӗҫе тунӑ чухне эпир, паллах, пӗтӗм депутатсене пурне те чӗнсе калатпӑр, тархасшӑн. Бюджет вӑл пӗр кунра пулакан япала мар. Вӑл Госсоветра ӑна сӳтсе янӑ чухне кӑна эпир ӑна ҫырса хумастпӑр. Эпир бюджетпа ӗҫлеме пуҫлатпӑр май уйӑхӗнченпе. Ҫав май уйӑхӗнчен вара тӗрлӗ енлӗ совещанисенче, тӗрлӗ енлӗ канашлусенче, площадкӑсенче сӳтсе явса тӗрлӗ енлӗ мероприятисене палӑртса вӗсене госпрограммӑна кӗртсе хӑвармалла. Вот вара бюджетра укҫа пулать. Малалла ӗҫлесе пырассине палӑртнине ҫирӗплетсе хӑварасси вӑл, укҫа-тенкӗнче ҫирӗплетсе хӑварасси. Ҫавӑнпа та кунта ман шутпа хӑйне кӑтартас тесе калаҫакансем, ман шутпа вӗсем пӑртак наянрах ҫынсем. Ӗҫлесшӗн мартарах ҫынсем. Мӗншӗн тесессӗн, енчен те вӗсем ӗҫлесшӗн ҫын пулнӑ пулсан, май хунченпех пирӗнпе пӗрле ӗҫленӗ пулсан, вӗсен нумай ыйтӑвӗ пулмастчӗ те. Унсӑр пуҫне нумайӑшӗ ыйтӑвӗ ӗнтӗ таблица умножени сӑмахӗпе каласан, иккӗ хутлас иккӗ шайӗнчи ыйтусем. Мӗншӗн тесессӗн, вӗсем хӑйсем те пӗлӗҫ ӑна. Анчах та вот вӗсен ӗнтӗ ҫак хӑйсен ӗҫлеменнине, анчах та хӑйсем патне вниманине илес тесе вот ҫавӑн пек тӗрлӗ енлӗ пулӑмсене туса ирттерсе тӗрлӗ енлӗ ыйтусем лартаҫҫӗ. Ӑна ҫивӗчлех лартасшӑн хӑшӗ-пӗрисем. Ну, ман шутпа, вӑл политикӑра тен лайӑх мар, анчах та шел пулин те пурнӑҫра ҫирӗпленсе юлнӑ япала тесе каламалла пуль. Ҫак кунсенче педагогсен савӑнтартӑр. Вӗсен ӗҫ укҫин окладӗсене пӗр хут ҫур ӳстерме йышӑнтӑр. Вӑл вӗсен ӗҫ укҫи туллин ҫавӑн чухлӗ ӳсессине пӗлтерет-и е арифметика урӑхларах-и унта? Ман шутпа, кунта темиҫе япала пур. Ӗҫ укҫи пӗтӗмӗшле калӑш пӗршӗпе илсен, пирӗн паллах ӑна Раҫҫей Федераци Президенчӗ хушнипе, вӑл указӗнче ҫирӗплетсе хунипе Пирӗн экономикӑри вӑтам ӗҫ укҫинчен сахалтарах мар тӳлемелле пӗплеттӗр ӗнтӗ. Ҫав калӑпӑшӗ вӑл хальччен те тытӑнса пынӑ. Анчах та ҫав ӗҫ укҫин структуринче оклачӗсем питӗ пӗчӗк пулнӑ. А вот ҫак оклачӗ ӗнтӗ вӑл ҫынсене валли тӗрлӗ енлӗ социаллӑ пулӑшу илме, карин пенсине тухсассӑн пенсине илме унӑн калӑпӑшӗ ҫине тивекен япала. Юлашки 5 ҫул хушши ҫак ыйтӑва питӗ тарӑннӑн Сӳтсе яватпӑр ӗнтӗ Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин площадкисенче те, Раҫҫей Федерацийӗн правительстви площадки ҫинче те, хамӑр панче те эпир ӗҫленӗ пуҫланпарах ҫавна эпир пӗрмай тӗпчетпӗр. Енчен те унччен ӗҫ укҫи структури пулнӑ 20 проценчӗ ҫак мӗнле каламалла пӗрмай тӳлекен япала, ытти тӗрлӗ енлӗ премиальный, стимулирующий тата ытти коэффициентсемпе йӗркеллӗ ӗҫ укҫи тепӗр май пулмалла. 80 проценчӗ пулмалла пӗрмай. тӳлекен япала, 20 проценчӗ как раз вӑл ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ ытти самантсенчен килекен япала пулмалла. Ҫавӑн пек пулсассӑн ӗнтӗ вӑл ҫыннӑн ӗҫ укҫи тата ытти социаллӑ енӗпе ҫирӗплетсе хунӑ самантсене пурнӑҫа кӗртсе пыма май паракан япала. Эпир майӗпен ҫав патнелле пыма пуҫларӑмӑр. Ман шутпа, вӗсен ӗҫ укҫи пӑртак кӑна хӑпарать, хӑпарать, пӗтӗм ӗҫ укҫи калӑпӑшӗ, анчах та вӗсен социаллӑ тата пенси енӗпе вӗсене ҫирӗплетсе хунӑ прависене самаях, самаях ҫӳлти шайра тытӑнса тӑма май парать. Олег Алексеевич, парламент ҫитес ҫул республикӑн ҫитес ҫулхи бюджечӗн проектне пӗрремӗш вулавпа йышӑнчӗ. Вӑл, эп пӗлнӗ тӑрӑх, халех кӑҫалхи 22-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнче йышӑннинчен халех пысӑкрах. Вот ҫак ӳсни, бюджет ӳсни мӗнпе никӗсленет? Ку ӗнтӗ вӑл историнче пулман япала, тӗрӗссипе каласан. Вӑл, паллах, интереслӗ япала, питӗ савӑнтаракан япала. Енчен те эпир кӑҫалхи бюджетне юлашки ылмашӑмсем хыҫҫӑн 79 доходсемпе 82 миллиард расходсемпе ҫирӗплетнӗ пулсассӑн, халь ҫӗнӗ бюджета 23-мӗш ҫула 80 миллиард доходсемпе 83 миллиард расходсемпе ҫирӗплетрӗмӗр. Ку, паллах, каларӑм ӗнтӗ, историнче пулман япала, питӗ савӑнтаракан япала. Мӗншӗн ун пек пулма пултарнӑ? Ну, ман шутпа, ку чӑн малтанах вот эпир хамӑр ӗҫре тӗрӗс ҫул-йӗр палӑртса хурса вӗсене пурнӑҫа кӗртсе пынине пӗлтерекен япала. Мӗншӗн тесессӗн вот юлашки ҫулсенче, пӗлетпӗр ӗнтӗ, 20 ҫулта пирӗн питӗ йывӑр ҫул пулчӗ. Коронавирус алхаснӑ вӑхӑтра нумай регионсенче эпир хамӑр республика шайӗнче е ытти субъектсем хӑйсен шайӗнче илекен тупӑшсем самаях чакрӗҫ. Пирӗн Чӑваш Республикинче ҫак тупӑшсем чакмарӗҫ. Ҫӗрте 5,5 процентра эпир ӑна сыхласа хӑварма пултартӑмӑр. Пӗлтӗр вара вот ҫак тепӗр ҫулӗнче пирӗн ҫав ҫакӑн пек тупӑшлӑх хамӑр тупӑшсем ӗнтӗ тупӑшлӑхсем 16 та 90-мӗш процент таранччен хӑварма пултарчӗҫ. Ҫак пысӑк базӑна, ку питӗ пысӑк база, кӑҫал эпӗ 21 процент таранччен халь ӗнтӗ ӳстерсе пыратпӑр. Вот ҫак самантсем, ман шутпа, пулас ҫула палӑртнӑ бюджетӗн параметрӗсене питӗ никӗслекен япаласем пулса тӑчӗҫ чӑн малтанах. Пирӗн, паллах, ӗнтӗ тӗллев ҫитес темиҫе ҫул хушшинче 100 миллиард патне ҫитес кӑмӑлсем пур ӗнтӗ расход енӗпе. Ку ӗнтӗ консолидированный бюджет тепӗр. Эпир кӑҫал та пӑртаккӑна ҫитеймерӗмӗр унпа. Енчен те республика бюджечӗ 82 миллиард пулсан пирӗн расходсемпе ҫак консолидирован тепӗр ӗнтӗ пӗтӗмӗшле пӗтӗм муниципалитетсемпе илсессӗн вӑл 96 миллиард. Ун пек ӗнтӗ цифрӑсем пирӗн пулман, паллах, пирӗн историнче. Ҫавӑнпа та, ман шутпа, эпир килес ҫул ҫак консолидированный бюджет параметрӗсемпе ҫак 100 миллиарда иртсе кайма пултаратпӑр. Раҫҫей правительстви Ҫӗнӗ Шупашкарта уйрӑм экономика зонине туса хума йышӑнчӗ. Химиксен, энергетиксен хули тата мӗнпе тӗлӗнтер, мӗнпе савӑнтарӗ пире малашне? Ҫак зонӑна туса хунӑ май. Ну, кунта, ман шутпа, вот паянхи кунах эпир куратпӑр ӗнтӗ, кунта кондитер фабрики пулать ҫывӑх вӑхӑтра. Унсӑр пуҫне йывӑҫпа ӗҫлекен тепӗр пысӑк комбинат пулӗ. Вот халь эпир темиҫе предприятипе тата питӗ интереслӗ проектсемпе ӗҫлетпӗр. Ку вот калӑпӑр енчен те хими предприятийӗнче биоразлагаемый пластик тепӗр ҫак производствине ҫитес вӑхӑтра тӑвассине палӑртса хунӑ пулсассӑн, халь Росатомпа пӗрле эпир Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче поликремний рен тунӑ тӗрлӗ енлӗ изделисем тӑвасшӑн. Мӗн вӑл поликремний? Поликремний вӑл пӗтӗм электроника валли тӗп компонент пулса тӑрать. Пӗтӗм электроника валли тӗп компонент паянхи кун пӗтӗм тӗнчере те ун пек компонентсем тӑвакан 4-5 площадка кӑна. Ку ӗнтӗ, паллах, Китай, Тайвань тата темиҫе ҫӗршыв. Унсӑр пуҫне кунта тата ытти нумай шухӑшсем пур. Ку ӗнтӗ тӗрлӗ медицина изделийӗсем тума кӑмӑллакансем те пур. Паянхи кун ӗҫлекен предприятисем те самаях аталанасшӑн. Унсӑр пуҫне, ман шутпа, питӗ интереслӗ проект пулма пултарать. Вӑл ҫак Ҫӗн Шупашкарпа Шупашкар хушшинче грузсем принимать тӑвакан причалта пысӑк кӑна логистический центр туса хума шухӑшсем те пур. Ҫакна туса хурсассӑн пирӗн вара ҫак логистический центрпа Ҫӗн Шупашкар ҫак ӗнтӗ индустри паркӗ ҫӗнӗ ҫулпа тивӗҫтерме пулӗ. Вара ӗнтӗ пирӗн татах та тепӗр интереслӗ проект пулӗ. Унсӑр пуҫне ҫынсене валли ҫӳреме ҫӗнӗ ҫулсем те унта пулӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах Шупашкарта пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ тракторсем туса кӑларасси пирки юлашки вӑхӑтра илтӗнсех каймасть. Санкцисем ҫак проекта ҫапса хушмарӗҫ-и? Санкцисем, паллах, самаях нумай чӑрмавсем кӳреҫ ҫак проекта. Самаях нумай чӑрмавсем кӳреҫ. Енчен те пирӗн вот ҫак СПИК 2.0 текен контрактсем, специнвестконтракт, вӑл ҫак проекта пирӗн ют тӗнчери пӗр глобальный индустриальный партнер тепӗр, ҫавӑн пек предприяти хутшӑнмалла. Вот эпир ҫак специнвестконтракта алӑ пуснӑ чухне пирӗн ҫавӑн пек юлташ темелле ӗнтӗ ҫак проекта пурнӑҫа кӗртсе пыма пулӑшакан юлташ, паянхи кун тракторсем тӑвакан юлташ, вӑл Италинче ӗҫлекен Дойсфар компани пулмаллаччӗ. Вот так санкцисем, паллах ӗнтӗ, ҫапса хуҫрӗҫ пирӗн ҫак пулас ӗҫе. Анчах та эпир ҫак ҫул хушшинче самаях нумай ӗҫ туса пӗтертӗмӗр ӗнтӗ. Халь эпир Индире ӗҫлекен компанипе ҫак ӗнтӗ хамӑр ӗҫе мала тӑсасси пирки килӗшӳсене ҫирӗплетнӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра тур пулӑшсан ҫӗнӗ ҫулччен эпир пӗрремӗш тракторсене пухса кӑларма ҫынсене ҫак кун пирки хыпарпа савӑнтарма палӑртса хунӑ. Вӑл ҫав СПИК 2.0 текен контракт вӑл хуть темелле проектпа та усӑ курма ирӗк парать. Паллах ӗнтӗ, хуть темелле компанипе мар, паллах эпир ӗнтӗ куҫӑ каларӑм ӗнтӗ, нумай ӗҫ туса ирттертӗмӗр терӗм. Паллах, кӑна пирӗн ӗнтӗ хамӑр хушӑра Раҫҫей Федераци правительствипе сӳтсе явса ҫак пирӗн ют ҫӗршывра ӗҫлекен компанине ҫирӗплетмелле. Мӗншӗн тесессӗн ку ӗнтӗ СПИК 2.0 контракт вӑл, вӑл ӗнтӗ паянхи кун Раҫҫей Федерацине пулман производствӑна пуҫласа ӑна тепӗр 10 ҫултан пӗтӗмӗшле Раҫҫей Федерацинче тӑвакан производство туса хумалла. Вот ҫавӑн пек тӗллев ӗнтӗ специнвестконтрактӑн. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ пӗрремӗш ҫул эпир ӗнтӗ ҫак килӗшӳне май ҫак ӗнтӗ пирӗн индустри партнерӗн компоненчӗсене илсе килсе темиҫе трактор пухмалла. Вара ӗнтӗ майӗпен ӑна унӑн компоненчӗсене хамӑр патӗнче туса е хамӑр патӗнче, е Раҫҫей Федерацийӗнче ӗҫлекен ытти предприятисенче ҫак заказсене вырнаҫтарса пӗтӗмӗшле 95 процентран мар кая тӗрлӗ продукцине тӗрлӗ компонентсенче Раҫҫей Федерацийӗнче туса кунта пуҫтарса тумалли проект пулса тӑмалла вӑл. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек тӗллевпе эпир ӗҫлетпӗр. Ман шутпа, эпир ку ыйтупа та пӗтӗмӗшле йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пултаратпӑр. Ҫак кунне Мускавра пултӑр. Ҫул-йӗр ыйтӑвӗсемпе темиҫе тӗл пулу ирттертӗр. Республикӑшӑн мӗнле лайӑх хыпарсем пур? Республика валли, ман шутпа, питӗ лайӑх хыпарсем. Мӗншӗн тесессӗн чӑн малтанах эпир Хыркассинчи развязкӑна, ҫӗнӗ евӗр тунӑ развязкӑна уҫрӑмӑр, официаллӑ уҫрӑмӑр. Ку ӗнтӗ, паллах, ҫак развязкӑра халӑха валли питӗ меллӗ тӗрлӗ еннелле кайма тата хулана кӗме май паракан ҫул. Унсӑр пуҫне эпир Мускавра ҫитес 5 ҫул хушшинче хамӑр тӗрлӗ енлӗ пӗрле ӗҫлемелли плансене ҫирӗплетсе хутӑмӑр. Ҫак плансем хушшинче самаях нумай ӗҫсем. Ку ӗнтӗ, паллах, Шупашкар агломерацинчи ҫулсене туса пӗтӗмӗшле вӗсене йӗркене кӗртесси. Паянхи кун пирӗн 78 процентчӗ Шупашкар агломераци ҫулсем нормативлӑ состоянинче те пӗринте. Пирӗн тӗллев ӗнтӗ ҫитес 3 ҫул хушшинче вӗсене 85 процента ҫитересси. Унсӑр пуҫне пирӗн Чӑваш Республикинче регион ҫулӗсене, Чӑваш Республикин регион ҫулӗсене 50 процентран кая нормативлӑ состояние кӗртесси. Унсӑр пуҫне тепӗр опорный сеть тетпӗр ӗнтӗ. Опорный сеть вӑл вот тӗп ҫулсем. Паллах, унта кӗреҫ чӑн малтанах Раҫҫей Федераци ҫулӗсем, 306 километр, унсӑр пуҫне 405 километр регионаллӑ ҫул. Вот Алатырь каякан ҫул тата ытти ҫулсем. Вот вӗсене пирӗн те 27-мӗш ҫулччен сакӑрвунӑ 5% Раҫҫей нормативлӑ состоянине кӗртсе пӗтермелле. Ҫавӑнпа ку питӗ пысӑк ӗҫсем. Унсӑр пуҫне, ман шутпа, питӗ кирлӗ, питӗ вӗресе тӑракан япала тесен те юрать. Ку ӗнтӗ ҫак Хыркассинчен Кӳкеҫе тухакан ҫула малалла туса пырасси. Эпир кӑна проектне туса пӗтернӗ. Пирӗн ҫак проектпа ҫак ҫула тӑватӑ полосаллӑ туса, унсӑр пуҫне тата тепӗр 4-2 шайри развязка тӑвасси. Ку ӗнтӗ Горьковский поворот. Унтан ҫак Богданкӑран тухакан, ҫӑва урлӑ тухакан ҫула ҫавӑнта развязка тӑвасси, икӗ шайри развязка. Лапсар патӗнче икӗ шайри развязка тата Кӳкеҫ патӗнче икӗ шайри развязка. Ҫавна тусассӑн ӗнтӗ пирӗн вара пӗрремӗш ку пробкӑсем пулмасть. Унсӑр пуҫне ман шутпа хуларан нумайӑшӗ северо-западный районтан Новоюжный нумайӑшӗ ҫавӑнтан ҫӳре пуҫлаҫ. Мӗншӗн тесен вӑл ҫулпа питӗ хӑвӑрт ҫитме пулӗ пирӗн Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районне. Ҫавӑнпа та вот ҫак тӗллеве енчен те пирӗн ӗнтӗ пӗтӗм шухӑшланӑ ӗҫсем пурнӑҫа кӗрсе пырсассӑн эпир 5-6 ҫул хушшинче пурнӑҫа кӗртме пултаратпӑр. Алексей, туризм форумӗ нихӑҫан пулман форум, эпӗ ӑнлантӑр. Чӑваш Ен туристсене мӗнпе илӗртет? Мӗнпе илӗртесшӗн? Туризм форумӗ чӑнах та хальччен пулман япала, ку ӗнтӗ темиҫе енӗпе пулман япала. Пӗрремӗш, ну, эпӗ туризм форумӗ вообще Чӑваш Енче нихҫан ирттермен, Чӑваш Республикинче. Унсӑр пуҫне ҫак форума эпир пачах та урӑхла йӗркелерӗмӗр. Вот эрне хушшинче кашни кун ҫак туризм енӗпе кашни енне тӗпчесе пирӗн хамӑр Чӑваш Республикин мӗнле илемлӗх тата мӗнле ҫитменлӗхсене пуррине тӗпчесе вӗсене пурнӑҫра мӗнле ылмаштарасси пирки тата тӗрлӗ мероприятисем ирттерсе мӗнле ҫак ӗҫе лайӑхлатасси пирки сӳтсе яватпӑр. Ҫавна вара кашни енне тӗпчесе вара вӗҫӗнче пӗтӗмӗшле ҫак туристсене илӗртекен ӗҫе системӑлла пурнӑҫа кӗртес стратеги ӗнтӗ пирӗн тӗп тӗллев ҫак турист форумӗн. Мӗнпе илтетпӗр ӗнтӗ? Паллах, эпир Атӑлпа илтетпӗр, хамӑр лайӑх кӑмӑлпа, пирӗн тутлӑ апатпа илӗртетпӗр. Тата пирӗн, паллах, ӗнтӗ тӗрӗпе, ытти япаласемпе тӗллев. Унсӑр пуҫне, паллах, космонавтика музейӗ, пирӗн ҫӗнӗ мемориал, татах та нумай-нумай-нумай пирӗн илӗртӳллӗ япаласем пур. Ман шутпа, пирӗн унсӑр пуҫне питӗ самаях интереслӗ япаласем пур. Ку чӑн малтанах, паллах, ӗнтӗ пирӗн медицина енӗпе реабилитаци хамӑр патӗнче иртме май программӑсем пур, мӗншӗн тесен калап-ха, ҫак реабилитацине иртме вӑл калӑпӑр тӗлленӗ медика енӗпе процедурӑсем пуҫне, паллах, тутлӑ апат та кирлӗ, лӑпкӑ кӑмӑл та кирлӗ, лайӑх ҫанталӑк та кирлӗ. Вот ҫак япаласем пирӗн Чӑваш Республикинче пур, паллах. Ун ҫинчен промышленность туризмӗ. Промышленность туризмӗ те питӗ аталанса пыракан япала. Пирӗн Чӑваш Республикинче те вот калӑпӑр, чӑн пысӑк тракторсем тӑваҫҫӗ, чӑн тутлӑ конфетсем тӑваҫҫӗ, сӑра пӗҫеретпӗр эпир. Сӑра тӗнчин центрӗ тесен те юрать ӗнтӗ, хӑмла ҫитӗнтерес центрӗ. Ҫавӑнпа унсӑр пуҫне ҫӗнӗ япаласем халь кӑна калаҫрӑмӑр. Поликремния изделине тусассӑн. Ун пек ҫӗнӗ производствӑсен ҫынсем те самаях курса пымаллаҫҫӗ. Унтан пирӗн тепӗр спик 2.0 пур. Тепӗр спик 2.0 пирӗн водородо антрахинон методӗпе тӑвасси. Ун пек япалана ниҫта та тумасть Раҫҫей Федерацийӗнче. Пирӗн патне кӑна килсе пыма пултараҫ. Паллах, электротехника. Пирӗн самый ҫӳлти шайра тӑвакан технологисем. Ҫавӑнпа та пирӗн нумай мӗнпе илӗртмелли пур. Анчах та, паллах ӗнтӗ, ҫак ӗҫсене туса пынӑ май пирӗн тепӗр тӗп тӗллев хамӑр Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫынсене вӗсене валли те ҫак хамӑр республикӑна пӗлсе тӑма тӗрлӗ майсем туса парасси. Ҫавӑнпа та вот пире эпир кӑҫал школьный туризм программӑпа виҫӗпе ҫур ачана Чӑваш Республикипе паллаштартӑмӑр. Кураҫҫӗ сирӗн вӗсем куҫӗсене. Кураҫҫӗ. Вот, вот видишь, ҫавӑнпа ҫак ӗҫе пирӗн малалла тӑсмалла, ҫавӑнпа та килес ҫул, эпир ҫулталӑка ачасен телейлӗх ҫулӗ тесе палӑртса хутӑмӑр, ҫавӑнпа пирӗн тӗллев пӗр 100 000 таран ачаччен Чӑваш Республики тӑрӑх ҫӳресе вӗсемпе тӗрлӗ хамӑр илемлӗхсене кӑтартса тӗрлӗ уроксем ирттересси. Калӑпӑр, тӗрӗ музейӗнче тӗрӗ пирки, асамлӑх пирки ирттересси. Калӑпӑр, мемориал ҫинче хамӑр вӑрҫӑ паттӑрӗсем пирки, космонавтика музейӗнче вообще космонавтика пирки пирӗн питӗ паллӑ ентеш пирки Андрей Егорович Николаев татах та нумай ҫавӑн пек интереслӗ Чапаев музейӗ пирӗн ун пек ниҫта та ҫук. Ҫавӑнпа та ман шутпа пирӗн килекенсене паллах илӗртмелле. Килекенсене паллах пӗрре килнӗ хыҫҫӑн тата та тепре килччӗр тесе ҫавӑн пек ӗҫсене туса пымалла. Анчах та хамӑр Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫынсем пирки те манса кайма уйрӑмах ӳссе пыракан ӑру пирки. Тӗрӗ те паян шӑпах Чӑваш тӗррин музейӗнче калаҫатпӑр сирӗнпе. Чӑваш тӗрри вӑл пирӗн чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркине, уйрӑмлӑхне тата вӑй-хӑватне питӗ пӗр ҫӗрте кӑтартса паракан вӑй-хӑватпа тултаракан япала пек туйӑнать, маншӑн ҫавӑн пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та ман шутпа пирӗн паллах ӗнтӗ хамӑр ҫак тӗрӗ кунне яланах питӗ анлӑн уявласа халӑха тӗрлӗ енлӗ мероприятисене хутшӑнтарса ҫак тӗрӗне пӗрмай тарӑнрах та тарӑнрах тӗпчесе ӑна халӑхра вот азбука вӗреннӗ пек вӗренсе пыма вот ман ҫавӑн пек ӗмӗт пур. Енчен те пирӗн кашни ача хӑйӗн вӗренӳ ҫулӗсенче енчен те азбукӑпа пӗрле, таблица умноженийӗпе пӗрле тӗрӗ алфавитне те вӗренсе ӑна хӑйӗн пурнӑҫӗнче усӑ курма пултарсассӑн, ман шутпа, питӗ эпир яланах историне пӗлекен, хамӑр йӑла-йӗркесене хисеплекен ҫынсене ҫитӗнтерсе вара малалла та хамӑр камне пӗлсе аталанма пултаратпӑр тесе шутлатӑп эп. Олег Алексеевич, ҫулталӑка пӗтӗмлетме иртерех пуль-ха ӗнтӗ. Анчах вӑл вӗҫленсе пырать, ҫавӑнпа та экономикӑри туртӑмсене хаклама пулать пуль. Промышленность, ял хуҫалӑхӗ, ытти отрасль эсир кӗтнине тӳрре кӑлараҫҫӗ кӑҫал? Яланах пирӗн эпӗ хамӑр кӗтни вӑл ҫӳллӗрех пулмалла ман шутпа. Ҫавӑнпа та енчен те эпир питӗ Ҫӳллӗ тӗллевсем лартсассӑн, аякра каякан тӗллевсем лартсассӑн пурнӑҫра самаях нумай ӗҫ тума пултаратпӑр. Ҫавӑнпа пӗтӗмӗшле илсен калама пулать ӗнтӗ эпир, паллах, малалла питӗ лайӑх. Пирӗн пурнӑҫри кашни отраслӗнче самаях нумай ҫитӗнӳсем пур. Ку савӑнтарать, ку хавхалантарать. Ку эпир хамӑр умра палӑртнӑ тӗллевсене эпир тӗрӗс палӑртнӑ тесе пӗлтерекен япала тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та кунта пирӗн чӑн кирли вӑл ҫак паянхи пур ҫитӗнӳсемпе лӑпланса чарӑнмалла мар кӑна. Ҫак кашни ҫитӗнӗве ҫӗнӗ платформа тесе шутласа татах та малалла хастаррӑнтарах пӑхса, татах та пысӑкрах тӗллевсем лартса тата та ытларах ӗҫлемелле. Вара пирӗн яланах аталану пулать.